Halo, kembali lagi bersama saya. Kali ini saya akan membagikan sedikit tips untuk mengobati ayam yang ngorok. Simak caranya baik-baik. Oke, sebelum itu daripada kalian melihat wajah saya, lebih baik saya ganti foto-foto ayam saya saja. Nah, alat yang harus disiapkan adalah bulu ayam itu, dan bahan-bahannya seperti yang ada di depan tadi: jahe, bawang, sama kencur. Caranya mudah. Kita pagi hari sebelum ayam dikasih makan, kita koroki terlebih dahulu. Setelah itu tinggal tadi bahan-bahannya tadi, bawang, kencur, jahe itu masing-masing satu butir, dikeprek lalu diloloskan kepada ayam. Setelah itu ayam diberi minum, usahakan air hangat, lalu ditunggu sekitar 30 menit dahulu baru ayam dikasih makan. Jadi gunanya kencur itu untuk melegakan tenggorokan, kemudian jahenya itu untuk menghangatkan ayam, dan bawang putihnya itu untuk menambah nafsu makan. Nah, itu tidak dilakukan secara rutin pagi dan sore hari sebelum ayam dikasih makan, dan kemungkinan 2-3 hari ayam akan sembuh. Itu sedikit tips dari saya, semoga bermanfaat. Silahkan dicoba, karena saya sudah mencoba ke hampir semua ayam saya yang sudah pernah ngorok, dan hasilnya sangat memuaskan.